Ser benvindu na kanal. Spera ma tudu sta dretu. Es vídiu sta ser fetu en diretu. Nton, ta ta aguarda pesoas ta entra, nu ta ta interaji. Nhos sabe kual é. Kuzê ki sta ta fladu na mundu di oji en dia? Nhos dexa-m sabe. Ok. Será ki tudu sta nos konformes pa ladu la, nada ka buli? Kal ki é asuntu di mumentu, kuzê ki sa ta fladu, tudu beku, rubera. Dja ten uns ténpu N ka traze kontiúdu pa li, pur isu nu ben papia algun kuza. Ok. Nhos sa ta txiga, nhos dexa nhos komentáriu si son sta dretu, si imajen sa ta kóre sen trava. Sima N fla, dja faze txeu ténpu nu ka ben pa li. Nu ta kaba perde un poku di ábitu di sa ta faze vídiu en dirétu i traze kontiúdus pa YouTube. Pa alguns motivus, asi, i nu pode sin ben fala un poku sobri isu nes live. Obrigadu nhos tudu ki é inscritu, ki ta sigi, ki ta sta senpri sienti pa spera novidadi nes kanal. Nha nomi é Anilton Levy, pa ken ki ka sabe, N ta kridita ma na mundu di oji, undi ki ta papiadu kriolu, Txeu algen konxe es nómi, nton mi é gratu pa isu i pa sabe ma nha kontiúdu ta bai lonji i ki ta ser ben risibidu sénpri na tudu kel ki N ta faze, na tudu kel ki é variantis ki N ta atua. Kasi, es kanal di YouTube dja dura ki nu ten el, mas komu youtuber, sima nhos sabe, é apartir di 2019 ki 2019 ki nu diklara asi ma kanal dja é di kes primerus kanal asi ki foi kriadu pratikamenti na Cabo Verde. Nton, eu sabe regra kaza é modi, ba ta txiga dexa like, dexa komentáriu i ba ta suporta la ken ki ta faze parti di família, nhos sei kual é. I nhos pode faze kistons abertu, mumentu di konbersu abertu pa tudu kenha ki kre fla algun kuza, dexa algun sujistons kasi, é senpri ben-vindu. Nu ta agradese Senpri, tudu kel ki é feedback ki nu ta resebe ate data di oji, pesoas ta rekonhese pa trabadju ki nu ten fetu, dinamika dinamika ki nu traze nes plataforma ka, kontiúdus kriolus ki nu traze, nu disperta txeu pesoas tanbe a sigi nes kaminhu i istu dexa-nu txeu orgulhozu. Nos é gratu pa isu, mi é gratu pesoalmenti pa isu, tudu ken ki ta kolabora ku mi tanbe. José, kual é? Tudu dretu? Boa noite, José, primeru a komenta nes live. Dipôs di txeu ténpu ka ta faze live, dja nu sta di volta, asi. Motivus é diversus, ka? N ten alguns kistons voltadu pa pesoal, ten kiston voltadu pa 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 kuzê ki N ta krê prega, kuzê ki N ta krê traze, kaminhus ki N ta krê trasa, asi. Alvês na inísiu nu ten txeu txeu rapidez, alvês txeu euforia, i ku ténpu nu ta ba ta kria un poku di maduresimentu, ten txeu kuzas ki nu ta fazeba la tras ki oji nu ka ta konsigi faze-l, ka? Nton nu ta pondera sénpri kuzas di faze. Nu tene tanbe Junior Semedo ki dexa-nu li si boa noiti. Tudu bon nha manu, Anilton, primo, Zé, Pateta. Qual é? Bem-vindo, mano, nes direto, acompanhar-no li. Trazer bu boas mensagens, questões que eu queria fazer relacionado com os projetos. E aos poucos nós vamos ter alguma dinâmica. A mim mesmo no YouTube, de que as primeiras coisas que trazem na YouTube, Isaías e Elvis. Pessoal, não sei se a trava. Acho que se trava um pouco. A rede se trava um pouco. Tato Tatoco. Qual é? Boa noite, Tatoco. Tatoco deixou mensagem que se hoje. A mim sou um pouco desligado de rede. Não sei se vou chegar de responder ou não. Es momentu nu ben di txiga di primeru bes ki N bai Senegal anu pasadu foi pa un motivu ki ka txeu alegria ma nu kaba pa konsigi objetivu un amigu di meu ki ki tevi un prubléma di saúdi nton nu bai la N kunpanha-l. Undi ki pa fazedu e intervenson kasi, sirurjia y el sa ta rekupera nes momentu. N ta agradese di ja tudu pesoas ki apoia kel kauza li, apoia kauza ki nu traze pa públiku y axu ki N txiga di agradese ku un publikason, ma inda nu ka fazeba vídiu inda, axu ki sta na ténpu inda dipôs pa nu faze, inda sta na fazi di faze fizioterapia. El fla ki el xinti más asi, más fixi. Ma nu ta ben faze vídiu ta agradese tudu algen. Sta li Dina Tavares tanbe ta kunpanha-nu. Olá Dina, ben-vindu li na nos konbersu, momentu di papia. Nton, sima nu sta fla pesoal, N tene txeu kuzas pendenti, txeu trabadjus ki fika-m pendenti, kuzas ki N ka konsigi da respósta. N sta ta fala di prujétu Kómiku Sarafal, ki é di kes ki N kumesa na YouTube. I nu tene un prujétu di séri ki txoma Di Mundu. É un kuza ki foi txeu ben risibidu pa pa pesoas la na kaza i nhos pratikamenti nhos agrade nhos nhos resebe-l muitu bon. Até oji undi ki nu bai pesoas ta xinti prazer di fala ku nos, ta xinti ma ten inpaktu popular kel prujétu li. Inda é un prujétu ki ten txeu pa anda, ten txeu kuzas pa revela i nu sta na produson di terseru terseru epizódiu. Asi, nu fadja acho ki anu pasadu ou há 2 anu dja nu ten fadjadu ku ku lansa kel projetu li. É un projetu ki sima fla sta na 2 episódiu i anualmenti des ki kumesa nu nu fazel kasi. É nos sigundu série pratikamenti di forma más formal. Antis era un série ki txoma Prizidenti Ka Sta.